Shalom, selamat pagi. Selamat datang di ibadah kita di GBI Dordrecht. Shalom, goedemorgen iedereen. Welkom bij de dienst in Dordrecht. Kita tahu bahwa sekarang Wij weten dat wij nu di dalam masa pandemi ini, in deze pandemietijd, walaupun di dunia kita semua pada ketakutan, ondanks dat de wereld allemaal in angst leven, tapi kita percaya maar wij geloven bahwa Tuhan kita Yesus Kristus dat onze God Jezus Christus, selalu tidak pernah meninggalkan kita. Amin. Hij zal ons nooit verlaten. Amen. Mari kita satu dalam doa. Laten we samen in eenheid gaan bidden. Bapa, kami mengucapkan syukur kepadamu Vader, wij danken u karena pada hari ini kami datang memuji menyembah Engkau. omdat wij vandaag hier allemaal mogen zijn om u te loven en te prijzen. Pimpin ibadah kami Tuhan, Leid onze dienst, Heer, biar sukacita damai sejahtera-Mu selalu menyertai kami. dat de blijdschap en de vrede altijd met ons is. Dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van berdoa, Jezus mengucap Christus syukur. hebben we gebeden en gedaan. Amin. Amen. Sukacita dalam Tuhan melimpah bagi kita. Blijdschap in de Heer en overvloed in ons. Kami mengucapkan terima kasih Tuhan Wij danken u, Heer, atas segala kebaikan yang telah Engkau berikan kepada kami. voor alle goedheid wat u ons gegeven heeft. Kami datang bersujud di hadapan-Mu Tuhan, Wij komen naar u toe, Heer, karena kami tahu Engkaulah segala-galanya bagi kami. want wij weten dat u alles voor ons is. The glory of the Lord, the great high priest whose name is love.
Dank u wel, Kami Heer. merasakan Engkau ada bersama kami. Wij voelen dat u met ons bent. Thank you Jesus. Dank u wel, Heer. Ini yang bisa kami persembahkan kepadamu Dit Tuhan. is wat wij aan u kunnen geven, Heer. Sebagai tanda pujian dan terima kasih kami. Als onze dankzegging naar u toe. Dan kami sadar Tuhan, En wij beseffen, Heer, karena darah-Mu yang mahal telah Kau berikan kepada kami. want uw kostbare bloed heeft u aan ons gegeven. Sehingga kami ada pada saat ini Tuhan. Zodat we hier kunnen zijn, Semua Heer. karena anugerah-Mu. Het is allemaal door uw genade, Heer. Thank you Jesus. Kami memuji dan menyembah Engkau Tuhan. Wij loven en prijzen u, Heer. Terima kasih untuk kesempatan yang Kau berikan ini. Dank u wel voor deze gelegenheid wat u ons gegeven heeft. Tanda terima kasih kami melalui pujian dan penyembahan. Als dankzegging hebben wij u geloofd en geprezen, Karena Heer. Engkaulah segalanya bagi kami Want u Tuhan. bent alles voor ons, Heer. Bahkan pada waktu hari ini kami disediakan waktu untuk melakukan perjamuan kudus Tuhan. Zelfs vandaag hebben we de gelegenheid gekregen om de Sungguh kami avondmaal te berterima geven. kasih. Waarlijk danken wij u, Heer. Karena Engkaulah Yesus yang penolong hidup kami. Want u bent onze Jezus die ons Yang menuntun jalan kami. die ons weg gaat leiden. Yang membimbing kami Die ons gaat leiden untuk melakukan om te doen apa yang Kau kehendaki. dat wat u van plan bent. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Itu kami naikkan pujian ini kepadamu Tuhan. Daarom gaan we dit lied gaan zingen voor u, Heer. Yesus Tuhan, penolong hidupku. Kau tuntun jalanku di jalanmu. Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, penolong hidup. Kau tuntun jalanku di jalan-Mu. Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus, Kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karya-Mu.
Terima kasih Bapa, Dank u wel, Vader, bahwa kuasa Tuhan Yesus Kristus nyata di dalam kehidupan kami. dat de kracht van Jezus te zien is in ons. Kekuatan dan kesehatan yang kau berikan kepada kami. De kracht en gezondheid wat u ons gegeven heeft. Yaitu kami mengangkat roti ini. En daarom hebben we dit brood. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. En daarna dankte hij God ervoor en zei. Ia memecah-mecahkan dan berkata, Hij heeft het gebroken en zei. inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Dit is mijn lichaam dat ik voor u geef. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Eet het geregeld als een herinnering aan mij. Sebelum kita makan, Voordat we gaan mari kita eten, berdoa. laten we bidden. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, terima kasih Tuhan, dank u wel Heer. bahwa kami dapat melakukan apa yang harus kami lakukan. Dat wij kunnen doen dat wat wij moeten gaan doen. Kami mengingat akan Tuhan Yesus Kristus. Wij denken aan Jezus Christus. Dan kami percaya, En wij pada geloven. waktu kami makan tubuh ini, En als wij dus dit brood gaan eten, tubuh kami menjadi sehat. dat ons lichaam gezond gaat worden. Tubuh kami Ons lichaam akan menjadi kuat. zal sterk worden Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. in de naam van Jezus Christus. Mari kita makan di dalam nama Tuhan Yesus Laten Kristus. we eten in de naam van Jezus Christus. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi di hadapan Tuhan Yesus Kristus. Laten we ook dit beker zo hoog mogelijk gaan opheffen in de naam van Jezus Christus. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan. Evenzo ook de beker nadat de maaltijd afgelopen was. Lalu berkata, En hij zeide, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi pengeringatan akan aku. Doe dit zo dikwijls gij die drinkt tot mijn gedachtenis. Sebelum kita minum, Voordat we gaan mari kita drinken, berdoa. laten we samen bidden. Bapa, kami berterima kasih. Vader, wij danken u. Kesehatan yang kau pelihara di dalam kehidupan kami. Gezondheid die u ons gegeven heeft. Pada waktu kami minum darah Tuhan Yesus Kristus ini, Op het moment dat wij dus dit bloed gaan drinken. dari ujung kaki sampai ujung kepala, Van ons tenen tot ons hoofd. darah mengalir sesuai dengan Zal het bloed gaan stromen. dan mengalir kepada organ-organ yang harus dialiri. En alle organen zullen dus doorbloed worden. Sehingga organ ini berfungsi dengan baik. Zodat alle organen zullen goed gaan Bahkan functioneren. tidak ada sakit penyakit. Zelfs geen ziekte zal ons overkomen. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van Jezus Mari kita Christus. minum di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Laten we drinken in de naam van Jezus Christus. Mari kita berterima kasih. Laten we Di hadapan gaan Tuhan. danken voor de Heer. Siana maya raya la baba basando. Siana ya la baba basande. Yesus kau sungguh besar. Amin. Ajaib sempurna dan mulia karyamu. Yesus, ku percaya padamu. Kuasamu Tuhan, kuasamu nyata di hidupku. Yesus kau sungguh besar. Ajaib sempurna dan mulia karyamu. Yesus, ku percaya padamu. Kuasamu Tuhan, kuasamu nyata di hidupku. Kuasamu Yesus, kuasamu nyata di hidupku. Kuasamu Yesus, kuasamu nyata di hidupku. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Haleluya, haleluya. Sekarang kita duduk diam, saudara-saudara. Nu gaan we allemaal stilzitten, broeders en Kita akan zusters. mendengarkan firman Tuhan We zullen naar zijn woord gaan luisteren. yang dibawakan oleh Ibu Pendeta
Die zal Dan, dus gegeven worden nu. door onze zuster Nana. Shalom, Shalom, puji Tuhan. prijs de Heer. Selamat pagi. Ya. Goedemorgen iedereen. Kita mengucap syukur bahwa kita boleh ada di tempat ini lagi. Wij mogen danken dat wij hier weer met z'n allen Ya. mogelijk zijn. Terakhir ibadah kita di sini tanggal 9 Maret 2020. De laatste dienst die wij hier gehouden hebben was op 9 maart 2000. Kalau semua ini boleh ada, boleh terjadi bagi kita ini hanya karena anugerahnya yang luar biasa. Dat dit alles mag gebeuren, dat is alleen maar door de genade van de Heer. Ya, Doro, kita tidak habis-habis mengucap syukur untuk kebaikannya Dia yang luar biasa. Wij moeten dus door gaan danken voor zijn goedheid. Semua kita sehat, amin. We zijn allemaal gezond, Ya, amen. karena kita tahu Want Tuhan wij weten- melindungi kita. God bescherm ons. Dan di samping itu semua kita juga berhati-hati, amin. Maar wij zijn ook allemaal heel voorzichtig, amen. Pagi hari ini Vanochtend saya ingin menyampaikan firman Tuhan wil ik het woord gaan brengen. ya tentang temanya De thema is merciful and forgiving attitude. dankbaar, Genade genade. en En vergeving. vergeving. Houding, zeg maar. Vergevende Ja. houding, ja. Ya, waktu terakhir saya menyampaikan firman Tuhan di Andreas Kerek, De laatste keer toen ik in de Andreaskerk het woord heb gedeeld, saya katakan di heb ik sana gezegd daar bahwa kita harus forceren diri kita sendiri dat we onszelf moeten gaan forceren untuk mengikuti setiap firman-Nya, benar? om zijn woord te gaan volgen. Amen. Tidak ada paksaan. Dat is geen dwang. Semua itu harus dari diri kita sendiri. Dat moet allemaal uit onszelf komen. Ya, kalau kita bilang kita ini Kristen, Als wij dus zeggen dat we christenen zijn, tapi kita tidak mengikuti perintahnya, maar wij dus zijn wetten niet gaan volgen, kita akan menjadi batu sandungan. zullen we dus een struikelblok Kita worden. belum sempurna, Wij zijn nog niet volmaakt. tetapi kita mau streven naar, kita harus berjalan ke tujuan itu. Maar wij moeten daar naartoe gaan streven. Sampai detik ini, selama kita masih hidup, kita harus terus mengikuti firman-Nya. Zolang we nog leven, op dit moment moeten we dus door naar zijn woord gaan volgen. Kesalahan pasti ada, Dus fouten zullen er zijn, karena kita bukan robot. omdat wij geen robot zijn. Tetapi kita harus tahu, Maar wij moeten weten, pada saat seperti pandemi ini, in deze pandemietijd, ya, kita harus lebih lagi fokus dengan apa yang menjadi firman-Nya. moeten we dus meer gaan fokuseren van wat zijn woord is. Ya, saya selalu diingatkan tentang merciful and forgiving attitude ini. Ik werd iedere keer eraan herinnerd over het thema merciful and forgiving. Ja. Ya, itu terutama kepada saya sendiri yang ditujukan. Dat is vooral voor mezelf. Ya, karena kalau kita punya Tuhan sudah kasih kita genade en barmhartigheid. Ya. God heeft ons genade en barmhartigheid gegeven. Ya, itu karena pada waktu kita menerima Dia sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya, baru kita punya hal itu. Benar? Als wij hem dus aannemen, hebben we dus deze 2 punten pas. Kalau saya ingat hidup saya yang belum mengenal Yesus, Als ik aan mijn leven denk toen ik de Heer Jezus nog niet kende, saya tidak ada genade untuk orang of barmhartigheid itu di had saya. ik geen Di saya, genade ya. en ook geen barmhartigheid in mezelf. Merciful itu tidak ada di saya. Dat merciful heb ik zelf niet in mij. Contoh, Bijvoorbeeld, kalau saya harus menolong orang, als ik iemand moet gaan helpen, kalau dulu maar vroeger, saya bilang ya ntar aja, enak aja. wacht maar. Karena saya nggak ada merciful itu. Omdat ik dat gevoel niet heb. Tetapi pada waktu kita mengenal Yesus, mengikuti setiap firman-Nya, itu ada di dalam kita. Maar als wij Jezus gaan volgen in ieder woord van hem, is dat. Karena Dia terlebih dahulu memberi kepada kita, benar nggak? Omdat hij als eerste ons gegeven heeft. Baru kita bisa memberi ke yang lain. En daarna kunnen we pas dus aan anderen gaan geven. Nah, sehingga sekarang kalau kita harus ada orang minta tolong, kita dengan senang hati kalau bisa mau menolong.
En als er nu iemand vraagt om hulp, hebben wij dus met blijdschap gaan we dus die persoon helpen. Jadi itu harus menjadi attitude, houding dari Kristen anak kita ini loh. Dat is dus een houding die wij dus moeten aannemen als een kind van Christus. Apalagi dengan keadaan seperti ini. Vooral in deze moeilijke tijd. Ya, kita ada sebagaimana kita adanya karena Tuhan. Wij zijn zo omdat wij door de Heer hier geplaatst zijn. Ya, Yesus kita itu Tuhan yang luar biasa. Benar. Nggak ada deh yang Tuhan kayak dia, benar kan? Onze Jezus is een buitengewone Jezus. Er is geen andere Jezus net als onze Jezus. Saya hanya bisa mengucap syukur kalau kami semua ini bisa ada seperti ini. Ini cuma karena Yesus loh. Ik kan alleen maar danken dat wij hier allemaal zo hier aanwezig kunnen zijn. Alleen maar door onze Ya, Jezus. Tuhan bilang kalau kita diberkati, anak cucu turunan kita terus diberkati kalau kita takut Tuhan. God zegt van, als wij gezegend zijn, worden onze kinderen en kleinkinderen ook doorgezegend door de Heer. Ya, kalau kita dengar lagu yang The Blessing itu ya dari Toen wij dat liedje horen over de Ja. blessing, het lied The Blessing. ya kan? May your favor be upon you, dia bilang. Ya. Your family, your children, their children and their children. Tetapi turunan kita diberkati. Dus al onze nakomelingen die worden allemaal gezegend. Ya. Itu yang sudah Tuhan berikan kepada setiap kita loh. Dat is wat God aan ieder van ons gegeven heeft. Sekarang kita yang harus menjalaninya. Nu moeten we dus gaan doen. Nah, satu lagi yang kedua adalah attitude atau houding forgiving. En de andere is eigenlijk vergeven. Vergeving ya. Vergeven, Iya, vergeven, iya. vergeven. Itu. Karena apa? Waarom? Dikatakan di situ. Werd het Karena gezegd? kalau mau mengampuni, bilang Als wij willen gaan vergeven, ya vergeven itu sebenarnya harus dari diri kita sendiri. dat moet eigenlijk van onszelf komen. Itu harus bewust dari kita sendiri. Wij moeten bewust zijn van onszelf. Bahwa kita mau mengampuni. Dat wij willen vergeven. Tidak bisa dipaksa. Je kan dus niet gaan dwingen. Saya tidak bisa memaksa suami saya, Ik kan dus mijn man niet dwingen, anak saya, mijn kind. untuk berkata kamu harus mengampuni dia. Jij moet dus die persoon gaan vergeven. Itu bewust dari kita sendiri. Dat is iets wat uit jezelf moet komen. Karena kita mau keluar dari hal-hal yang terbelenggu dari diri kita. Itu loh Want wij sebenarnya. willen eigenlijk uitkomen uit alle keten van onszelf. Ya, ada wat ons dus wrak vast yang gaat mungkin binden. benci di dalam hati kita. Misschien is er wrok, misschien is er wraak in onszelf. Obatnya apa? Wat is de medicijn? Ya, mengampuni. Vergeven. Karena vrede itu yang ada di kita itu mantap banget. Want die vrede die in ons is, dat is zo krachtig. Tuhan kasih vrede itu untuk kita tuh nggak ada duanya deh. God heeft ons die vrede gegeven die eigenlijk buitengewoon is. Karena saya berani berkata ini, saya mengalami. Ik kan dit zeggen omdat ik dus dit heb meegemaakt. Contoh saja, Bijvoorbeeld, kalau saya kesel sama suami saya aja deh, nggak usah Oke. orang lain. als ik een beetje beu ben van mijn Ya, man, yang paling terus kesel aja gitu. Ini nggak ada vrede, dan heb ik dus geen vrede in mij. ya, yang ada chagrijnig aja. Ik word alleen maar chagrijnig. Ya, tetapi kalau kita bilang ya udahlah, sama-sama salah, sudah kita saling bicara mengampuni. Maar als we zeggen van we vergeven elkaar, Ya, vrede lagi tuh. dan is er weer vrede. Saya katakan ini sampai detik ini pun terjadi antara kami sebagai suami istri. Ik zeg dit, want tot op dit moment gebeurt het ook tussen mij en mijn man. Tetapi bewust yang opzettelijk dari kita harus bilang, nee saya tidak mau marah. Maar wij moeten bewust zijn dat wij dus eigenlijk niet boos willen worden. Itu houding yang kita sebagai anak-anaknya harus miliki sebenarnya. Dat is een houding die wij dus moeten hebben als de kinderen van God. Itu harus dilatih. Dat moeten we dus eigenlijk gaan oefenen. Itu nggak bisa instan terjadi. Dat kan niet plotseling gebeuren. Ya,
dari proses demi proses demi proses. Van de ene proces naar de andere proces. Tapi kita harus Maar wij Mau. moeten willen. ya, itu. Coba kita lihat langsung di Efesus 4 Wij kunnen zien in Efesius 4, Efesus 4 ayat 2. vers 2. Ya, silakan dibaca. Met alle nederigheid en zachtmoedigheid, met langmoedigheid en elkander in liefde te verdragen. Amin. Amen. Ayat 6 dan 7. Vers 6 en 7. Een God en Vader van allen, die is boven allen en door allen en in allen. Vers 7. Maar aan en ieder ons er afzonderlijk is de genade gegeven, naar de mate waarin Christus haar schenkt. Amin. Amen. Tuhan Yesus sudah memberi kepada setiap kita masing-masing. Jezus heeft aan ieder van ons dus de genade Ja. gegeven. Genade itu untuk setiap anak-anak itu sudah diberi. Dus Ke de semua genade is anak-anaknya. aan ieder van ons gegeven, aan al Ja. zijn kinderen. Ya, berarti kita sudah ada di kita, amin. Dat betekent dat het in ons is. Genade, barmhartigheid, pengampunan itu ada di kita. Dus de genade, barmhartigheid en vergeving is in ons. Sekarang kita tinggal hidupkan begitulah. Nu moeten we dit eigenlijk levend gaan maken. Seperti kalau kita punya kunci mobil, Net als wij dus bijvoorbeeld de sleutel van de auto hebben. tapi kita mobilnya nggak starter, dia nggak jalan. Maar als we de auto kunnen starten, dan gaat de auto ook niet rijden. Begitu juga dengan kita yang sudah dikasih ini nih oleh semua hal-hal yang baik yang sudah kita miliki itu. Dat is ook zo met ons, die goede dingen, we hebben dat allemaal gekregen. Kita harus praktek terus. Wij moeten dat gaan praktiseren. Sehingga itu menjadi gaya hidup kita gitu loh. Dat het ons levensstijl gaat worden. Ya. Bukan berarti saya katakan tadi langsung sempurna. No, no, no. Dat betekent niet dat het gelijk volmaakt, dat je gelijk volmaakt bent. Nee, dat is niet het geval. Tetapi itu akan ontwikkeling di dalam kehidupan kita. Maar dat is dus te zien in ons leven. Amin. Amen. Kayak ayat 32 Efesus 4. Efesius 4 vers 32. Ya. Maar wees jegens elkander vriendelijk, barmhartig, elkander vergeven, zoals God in Christus uw vergeving geschonken heeft. Amin. Amen. Tuhan Yesus sudah mengampuni kita. Jezus heeft ons vergeven. Dia sudah berkorban mati untuk kita. Hij is aan het kruis gestorven voor ons. Sekarang kalau orang saja sedikit menyakiti hati kita, kita sudah tidak bisa mengampuni. En als iemand, dus één persoon ons al pijn heeft gedaan, kunnen wij niet vergeven. Kita tidak menjadi contoh. Wij zijn dus geen voorbeeld. Saya bisa katakan ini juga harus saya lalui dulu, baru saya bisa ngomong. Dit kan ik dus zeggen, dit moet ik allemaal dus meemaken en daarna kan ik dus pas vertellen. Benar? Saya tidak bisa hanya istilahnya bicara saja sedangkan saya tidak mengalaminya. Ik kan ook niet alleen maar zeggen, maar ook niet gaan doen. Vriendelijk, barmhartig, elkander vergeven. Zo, mantap banget nih kita kalau begitu. Zo mooi, ja. Jangan pernah lihat, dia kan yang salah, ngapain saya ampunin dia. Je moet niet zeggen van, nou, die persoon is toch verkeerd, waarom moet ik hem gaan vergeven? Tapi kembali lagi, saya yang mau ngampunin duluan kok. Ja. Saya yang mau vrede, dia nggak mau vrede, itu urusan dia. Maar wij moeten weer teruggaan van, ik moet beginnen om te vergeven en ik wil die vrede hebben. Ya kan? Mulai dari kita saja, yang penting kita vrede. Kalau dia tidak mau, ya itu urusan orang itu. Het moet beginnen van onszelf. Wij willen vrede hebben. En als die persoon niet wil, dat is dus zijn zaak. Kalau dibaca di Matius 7, juga nggak usah dibuka, hoeft niet, Als wij ayat Matius 12.
Ya, Mattheus 7 vers 12 we Ya, gaan lezen. kalau engkau Zelf mau lezen orang thuis. itu berbuat sesuatu seperti yang engkau ingini, Als je dus wil dat die persoon dat doet wat jij ook wil, dimulailah dari kita dulu, kata Tuhan. dan moeten wij ermee gaan beginnen, zegt de Heer. Saya tidak bisa tidak bisa menuntut orang itu respect kepada saya Ik kan niet vragen aan iemand om mij te respecteren kalau saya tidak mau respect orang lain dulu. als ik dus hem niet of haar niet gaat respecteren. Saya belajar hal ini dimulai dari family sendiri. Ik heb dit geleerd in mijn gezin. Saya prakteknya di situ. Daar heb ik dus in mijn gezin gepraktiseerd. Saya belajar respect terutama suami saya Ik yang heb dus dulu. respect als eerste naar mijn man toe. Ya. Nomor 1. Itu juga buat saya susah loh, terus En terang dat is aja. voor mij ook heel moeilijk, als ik eerlijk mag zijn. Karena semua anugerahnya saya bisa. Door zijn genade kan ik dat dus gaan doen. Kalau dulu saya bilang, iya bisa, aku juga bisa. Maar vroeger zei ik altijd van, als jij dat kan ik dat ook. No, kata Tuhan, ini loh Nee, zei de suamimu, Heer, dit is jouw man. kepala rumah tangga. Dat is het hoofd van het gezin. Dia kalau dikatakan bahwa gereja ini kepalanya Kristus, benar. De kerk werd gezegd dat Christus het hoofd van de kerk is, Dan van di de bawah gemeente. Kristus baru suami-suami, laki-laki. En onder Christus komen pas de mannen. Baru kita kan. En dan pas wij. Ya, kita kan nggak bisa berontak, enak aja Tuhan. Wij kunnen niet tegenspreken. Ya kan? Hormat bukan berarti kita di onderdaan, dat niet. Bukan maksud saya itu. Betekent niet dat wij dus als onderdaan Onderdruk zeg maar zo. onderdrukt worden. Ini kita sistemnya Kristus. Dus dat is het systeem van Jezus. Kita hormatilah Wij respecteren suami. onze mannen. Itu saya jaren mesti struggle sendiri dengan diri Daar heb saya. ik jaren problemen mee gehad. Tapi waktunya Tuhan bang. Maar de tijd van de Heer is Ingat kalau tentang cerita Abraham, Kunnen jullie nog het verhaal van Abraham weten? kalau Sarah panggil Abraham siapa? Als Sarah Abraham gaat roepen, wat zegt ze? Tuanku. Mijn Heer. So, kita nggak usah sampai begitu. Wij hoeven dan niet tot zover te Sampai gaan. tuanku seperti Abraham, Sarah katakan itu. Wij hoeven dus Hoeft niet te niet. zeggen mijn Heer tegen onze mannen. Dat hoeft Tetapi niet. harus respect. Maar we moeten respect hebben. Puji Tuhan, Prijs de Heer. saya jalani itu Ik heb dus dat gedaan tegenover suami saya. over mijn man. Dan itu semua akan ke bawah dan sampai ke Dat bawah. gaat verder en gaat verder en gaat verder. Dan akhirnya saya sudah menjadi biasa. En uiteindelijk is het een gewoonte geworden. Ya kan? Itu maksud saya. Itulah yang Tuhan ingini. En dat is eigenlijk wat de Heer wil. Apa yang menjadi perintahnya, Dat wat hij dus in zijn geboden heeft gegeven. kita hanya lakukan. Coba. Kalau nggak bisa nggak apa-apa, coba aja tuh dulu. Gaan wij proberen. En als het niet lukt, dan gaan we het nog een keertje proberen. Tuhan bilang nggak harus instan kok. God zegt dat het niet altijd gelijk moet gaan lukken. Tetapi harus mau mencoba. Maar je moet dus willen proberen. Jangan bilang nggak Je moet bisa niet deh zeggen van, pasti. je moet niet zeggen van ik kan dat zeker niet doen. Tetapi kita harus mempunyai attitude yang benar di dalam Tuhan Yesus. Maar wij moeten dus eigenlijk een goede houding dat we willen gaan doen in de naam van Jezus Christus. Tuhan kita tuh sangat luar biasa. We hebben een buitengewone God. Amin. Amin. Ini still semua lagi. Saya nggak tahu stillnya gimana, takut karena pandemi of apa. Tapi so still of Holy Spirit yang bekerja, saya nggak tahu. Iedereen is zo stil. Oke, Matius 18. Mattheus 18. Untuk bisa mempunyai merciful and forgiving attitude itu,
om deze twee gewoontes te kunnen hebben, Ya, Merciful kita juga and harus forgiveness. bisa mempunyai keterbukaan antara satu dengan lain, benar nggak? moeten we ook een openheid hebben naar elkaar toe. Kita harus berani bicara satu dengan yang lain. Wij moeten dus durven praten met elkaar. Saya dulu, Ik, vroeger, saya biasa orang Indonesia, saya nggak berani ngomong langsung. Saya itu. als iemand uit Indonesië durf ik vroeger niet gelijk te Ja. praten. Ngomper aja di belakang. Nih saya loh, saya ngomong saya. Ik zat alleen maar achteraf te mopperen. Ya kan, ngoceh aja, tapi nggak berani ngomong ke orangnya, kenapa sih kamu begitu, nggak berani. Altijd mopperen, maar durf niet tegen de persoon gelijk te zeggen. Tetapi saya berani cerita lagi ke orang yang lain, saya berani itu. Maar ik durf wel aan iemand anders te vertellen. Ya, tetapi pada waktu saya melihat terus terang keadaan di Belanda ini, bilanglah gitu, terutama anak-anak muda di Belanda ini, Maar als ik dus ga kijken in Nederland, vooral de jeugd in Nederland, ya juga anak saya sendiri, dus ook zelfs mijn kinderen, mereka tuh terbuka banget. ze zijn zo open. Kalau dia tidak suka, dia bisa bilang langsung waarom. Dia tanya dengan baik, waarom dit, waarom dat. Dia tanya. Als ze het niet mee eens zijn, vragen ze waarom. Ze Ja. kunnen dus echt open zijn. Dan situlah saya belajar di En sini. daar heb ik dus Sampai eigenlijk detik ini geleerd. saya harus belajar loh. Dus ik moet dus gaan leren. Ya, saya melihat anak, iya benar juga, kenapa kita tidak seperti mereka berani bertanya. Ja, het is waar. Waarom durven we niet te vragen? Anak saya juga begitu, kalau ada apa-apa, Mama, waarom dit, waarom, dia berani. Mijn kinderen ook. Als er iets is, waarom dit en waarom dat. Tetapi kita dulu waktu di Indonesia kalau bertanya langsung dimarahin, bener nggak? Maar wij vroeger in Indonesië, als we iets gaan vragen, dan worden onze ouders gelijk Anak boos. kecil mau tahu urusan orang tua. Ja, dus Kan jullie moeten begitu. niet gaan bemoeien met wat de ouderen voor problemen hebben. Itu juga yang akhirnya ada di dalam kita. En dat is ook eindelijk wat we eigenlijk overgehouden hebben. Tetapi kita sekarang ada di Belanda. Maar nu zijn wij in Nederland. Lihat ke anak-anak en de jeugd yang ada di sekeliling kita yang berani bicara. Kijk naar de kinderen en de jeugd om ons heen die eigenlijk durven praten. Karena kalau sudah bicara, saya perhatikan klaar. Als je dus gezegd hebt, dan is het eigenlijk afgelopen. Mereka berani bertanya, oh waarom? Ze durven te vragen waarom. Bukan, iya kan? Sudah dapat jawaban, klaar, punt, uit. We hebben het antwoord gekregen, dan is het klaar, punt. Jadi nggak muter 40 tahun terputer-puter lagi. Saya juga pusing akhirnya kan. Dat gaat niet zwermen 40 jaar lang. Ik krijg er ook hoofdpijn van. Dan inilah Matius 18. Hier staat het in Mattheus 18, 18 ayat 15. vers 15. Indien uw broeder zondigt, ga heen, bestraf hem onder 4 ogen. Indien hij naar u luistert, hebt gij uw broeder gewonnen. Ini maksudnya firmannya. Dit is de bedoeling van het woord. Bicara 4 mata. Dengan kata lain bicara, open. Praat onder 4 ogen. Praat. Ini loh firmannya aja ngajarin kita. En dit is ook het woord die ons Saya juga waktu eigenlijk de baca, les geeft. apa sih maksudnya ya? Toen ik dit las, dacht ik van wat is de bedoeling ervan? Berulang-ulang saya renungkan. Ik heb het herhaald en ik heb het erover nagedacht. Keterbukaan itu sangat penting. De openheid is heel erg belangrijk. Kita, yang tadi saya katakan, dasarnya saya tuh orangnya susah sekali untuk terbuka. Ik ben eigenlijk een persoon die heel moeilijk open kan zijn. Tetapi kalau kita ada di dalam Tuhan Yesus, Maar als wij in Jezus zijn, kita harus mengikuti firman-Nya. wij moeten zijn woord gaan volgen. Dan di sini Matius 18 ini Maar in Mattheus 18, kita harus berani bicara dan terbuka. wij moeten dus durven praten en open zijn. Kalau dia mau mendengar apa yang kita katakan, Als je dus wil gaan horen wat wij dus gaan zeggen, masalah of problem itu akan pun menjadi baik adanya. dan wordt het probleem opgelost. Amin. Amen. Coba kita lihat Galatia 1 ayat 2.
We kunnen gaan kijken in Galaten 2 Saya vers nggak 1. tulis kayaknya ya. Galatia 1 Oh, Galaten 1 ayat vers 2. vers 2. En al de broeders die bij mij zijn aan de gemeente van Galatië. Iya, En verder? ya. Dari semua yang ya, 3. Genade zij u en vrede van God, onze Vader, en van de Heer Jezus Christus. 4 alsjeblieft. Die zichzelf gegeven heeft voor onze zonden, om ons te trekken uit de tegenwoordige boze wereld, naar de wil van onze God en Vader. Di sini Tuhan mau kita steun elkaar. Hier is de wil van de Heer dat we elkaar gaan steunen. Itu. Dat Ya, is het. bukan menghancurkan tetapi steunen elkaar. Niet elkaar gaan vernielen, maar elkaar steunen. Dengan kekurangan saya Met mijn tekortkomingen, ditutupi oleh yang lain. die wordt dus bedekt door iemand anders. Kita ingat cerita tentang Noah. Kita nggak usah buka itu karena panjang di Genesis 9. Het verhaal van Noah. Waktu dia dronken, Toen hij dronken was, ya kan? Satu anaknya een van zijn kinderen, melihat bapaknya telanjang, bukan? die heeft dus gezien dat de vader naakt lag. Dan dia cerita kepada dua broernya itu. En die heeft dus verteld aan de andere broers. Ya, broernya yang dua itu marah kepada Ham kalau nggak salah yang melihat. En die broers waren een beetje boos op die ene zus. Karena apa? Waarom? Dia menceritakan kelemahan papanya, gitu loh. Want zij heeft dus verteld over de zwakheid van de vader. Waktu yang dua datang itu ke papanya, Toen die twee dus kwamen naar de vader toe, dia ambil doek, ingat? hebben ze dus een doek, Lakensla. hebben ze een laken Dia meegenomen. tutup papanya En die hebben dus de vader bedekt. dan dia mundur. En toen zijn ze achteruit Dia nggak gelopen. mau lihat Ze willen dus niet zien. apa yang dia masuk di sini. Wat is dus de betekenis van dit? Kita harus bedekken kesalahan satu dengan yang lain. Wij Cover. moeten Jadi itu anaknya cover his fault. Papanya kesalahan papanya itu di cover oleh anak-anaknya. dus wij moeten eigenlijk elkaar gaan beschermen. Dus Ya, beschermen elkaar. Bukan menjatuhkan, itu loh. niet elkaar laten vallen. Bukan maar berarti elkaar- kita kompromi dengan dosa, itu lain ya. Bukan berarti kalau dosa kita nggak jangan ikut kompromi, benar? Dat betekent niet dat we dus een compromis hebben gesloten met de zonde. Zonde. Nee. Tetapi ini kalau ada kesalahan satu dengan yang lain, Maar dit als er cover bijvoorbeeld lah. een fout is tussen elkaar, Ya. wordt het dan beschermd. Ja, Beschermen moeten we satu elkaar gaan dengan yang beschermen. lain. Ini juga houding seperti ini juga kalau kita miliki mantap banget. En als we deze houding hebben, zijn we ook zo zeker als wat. Kejadian yang ada di sini hanya kita yang tahu. Dus dat wat hier gebeurt, alleen maar wij weten dat. Kadang-kadang orang luar nggak perlu tahu, makin ditambah-tambahin. De buitenwereld hoeven het niet te weten. Soms wordt het ook wat erbij verteld. Kita kan nggak bikin dosa. We hebben toch geen zonde gemaakt. Nah, udah kita cover satu dengan itu We gaan maksudnya elkaar ya. beschermen. Ja. Kalau dosa kita nggak ikut-ikutan, kita Als het harus een zonde is, blootstellen. Kalau buat, als het een zonde is, gaan we dus niet meedoen. ya. Tapi kalau hal-hal yang kecil kita harus cover. Maar als het de Ini kleine saudara dingen saya, zijn, gaan we ini elkaar saudara beschermen. saya. Ja, Kita dit is bicara saja, dit is mijn selesaikan dengan familie, baik. dit is mijn familie. Ja, gaan we Dan is goede klaar. dingen spreken. Ya Ja. kan? Saya sangat mengucap syukur ada anak-anak muda juga yang berani bicara di tempat ini. Ik ben ook heel dankbaar dat er hier jonge lui zijn die ook Ya eigenlijk durven berkata, te saya boleh praten. bicara dengan ini. Ya, Mag ik met die praten? Mag ik met die praten? bicara. En praten. Klaar. En dan is het opgelost. Kehendaknya yang jadi. Dus zijn wil geschieden. Kalau enggak kita muter terus dengan persoalan Anders yang gaan we sama. door maar Itu draaien lagi. en draaien. Pusing. En dan krijgen we er allemaal hoofdpijn van. Bukan saya aja, semuanya ikut pusing kepala. En niet alleen maar ik, maar iedereen krijgt er hoofdpijn van. Benar. Tapi
itu anak-anak muda yang berani berkata, saya mau bicara, saya mau kebenaran. Er Oké, zijn dus de jongelui die dan durven te zeggen, ik wil de waarheid horen. saya mau dengar kebenaran itu. Ik wil de waarheid gaan horen. Sudah dengar? Klaar? Hebben jullie gehoord? Dan is het klaar, afgelopen. Semuanya vrede. Daarna komt de vrede. Keterbukaan luar biasa, amin. Dat is zo'n openbaring, openheid. Ja, Saya harap ik hoop dengan tema ini met deze thema bisa membuka cara pikir kita, setiap kita. dat we onze denken kunnen gaan openen. Ya, kita mau lagi diperbaharui. Dat we dus vernieuwd willen worden. Ya, terima kasih ya Bapak. Dank u wel, Vader. Biarlah Engkau sendiri yang menyempurnakan firman-Mu ini. Dat u zelf, dat uw woord zelf gaat volmaakt maken. Ya, karena kami mau mengikuti setiap apa yang menjadi perintah-Mu. Want wij willen dat gaan doen, dat wat u dus van plan bent. Tetapi kami perlu bantuan daripada-Mu. Maar we hebben uw hulp nodig. Kami tahu setiap kita ada Roh Kudus Tuhan. Want wij weten in ieder van ons is de Heilige Geest. Terima kasih untuk Roh Kudus yang menuntun kami Dank u wel voor de Heilige Geest die ons leidt. untuk sanggup melakukan segala perintah-Mu. Om al uw wetten te kunnen voldoen. Terima kasih ya Bapak. Dank u wel, Heer. Terima kasih setiap untuk anak-anak-Mu. Dank u wel voor al uw kinderen. Dimanapun dia berada Tuhan, Waar ze ook zijn, Heer. berkati mereka. Zegen het. Jauhkan dari segala mara bahaya. Dat ze dus gewaarborgd zijn van al het kwaad. Terima kasih. Dank u wel. Biarlah hari ini menjadi hari yang indah bersamamu. Dat deze dag een mooie dag mag zijn met u. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. In de naam van Jezus hebben we gebeden en gedaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Saudara-saudara diberkati oleh firman Tuhan. Broeders en zussen, zijn jullie gezegend door het woord? Puji Tuhan, kita akan belajar lagi Prijs de Heer, we zullen weer verder gaan leren mulai tentang genade dari Tuhan. over de genade van de Apa Heer yang Tuhan telah berikan kepada kita. Amin. die Hij aan ons heeft Saya gegeven. percaya En ik geloof, apa yang diberikan oleh Tuhan wat God aan ons gegeven heeft, pasti baik. zeker goed. Amin. Amen. Mari kita tutup kebaktian ini. Laten we deze dienst Sebelum kita afsluiten. akhiri kebaktian ini, kita naikkan pujian ini. Voordat we dus gaan sluiten, gaan we even dit lied zingen. Kemanakah aku dapat pergi, menjauhi rohmu yang suci, kau sahabat, dan kau dekat. Bahkan seluruh pengertianku tak bisa
di dalam surga, Vader in de hemel, kuduskanlah namamu. heilig is uw naam. Kami berterima kasih untuk hari yang indah ini Tuhan. Wij danken u voor deze mooie Kami dag. telah Heer. memuji dan menyembah Engkau. We hebben u geprezen en geloofd. Bahkan kami telah mendengarkan firman-Mu. Zoals uw woord hebben we gehoord. Terima kasih untuk hadirat-Mu. Dank u wel voor uw Itu aanwezigheid. dengan roh-Mu yang kudus telah membimbing kami. En de Heilige Geest die ons geleid heeft. Mari kita terima berkat dari Bapa di surga. Laten we de zegening van de Heer even ontvangen. Karena begitu besar kasih Bapa Want zo groot is de liefde dan van kasih onze Yesus Heer. Kristus Tuhan En de liefde van onze Heer Jezus bersama Christus. persekutuan Roh Kudus yang manis. En de Heilige Geest. Tuhan memberkati pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. God zegen uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Bapa memberkati anak-anak dan cucumu, bahkan mantumu. Vader die zegent uw kinderen en uw kleinkinderen en uw schoonkinderen. In de Bahkan naam Bapa van Jezus. memberkati keluargamu, Vader die zegent uw gezin, pekerjaanmu, uw werk, pelayananmu, uw bediening, usahamu, uw business. bahkan mereka yang masih sekolah Zelfs degenen die nog naar school gaan, diberikan hikmat lagi, die zullen dus ook wijsheid bahkan krijgen. ditambah-tambahkan hikmat. En die zal vermenigvuldigd worden. de Berkati wijsheid. keuanganmu, Gezegend diberkati is de kesehatanmu. financiën, de gezondheid. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, In de naam van kami Jezus berdoa dan Christus. mengucap syukur. Gebeden en gedaan. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Jezus zegent u. Sampai hari Sabtu jangan lupa. Tot zaterdag. Niet vergeten. Ada jeugddienst. Er is jeugddienst op zaterdag. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Terpujilah nama Tuhan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen.